Phasalo 17 Golagati amchaini kwrwng kwrwng thaio Bubagrani Greater Tipraland ni kokno awaina bagwi kholao ongkhorkha amchaini Tipra Mothani dynamic leader Manav Debbarma, YTF tei TWF ni adongrok. Borokni kaisano sanma wngkha Greater Tipraland Bubagra bai imang, tabuk Tiprasarokni imang. Habung hathai bokhogwi khorang chirik ma bai khe 2023 chongmari o Tipra Mothano kwplai khlaiwi 17 Golagati amchaio luku hamkrai tubuna bagwino tinini o nogo nogo Greater Tipraland awaimung hwnwi sakha Tipra Mothani adong Manav Debbarma. Thansa long live! Long live, long live! Thwi rwnai phan rwnai chwng Greater Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Thwi rwnai phan rwnai chwng Greater Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Naidi kwbangma tabuk Tipra Motha phaikha. Phaima pore bo chwng ma mankha ADC phaiko. Mone khaidi nongni bo ADC kwbangma to Autonomous District Council to ang mangra kha no. Mangra kha. Ano kheto bo bagwi riya kho. Ani baba. Khetoni bagwi se. Sompoti ani khomotani bagwi se tabuk rok. Hani bagwi ya. Hani bagwi. Khomota. Khomota. Mone khe bebak ano rwdi. Khomota. Abon ta. Bebak ano rwdi. Sudu nwng jaga simi ri tangna ba. Tangna ba. Khomota. Maisri bo nini nogo. Sar bo nini nogo. Nini nogo. Tangwi ano direct ri rwdi. Ani manthai ano oro ano rwdi. Ani masle, ani masle nogo tongnai. Ani manthai ano rwdi. Abagini tabuk chwng. Mono to logri ma tonglai. Aba haino. Oko tabuk bwrwima song phaikha, bwrwima suk rok dana tam dani. Jai hok, omono tei se porichalona khlai pidi. O non Bengalia. Hamjwk rokno bo saini o. Kok khwnaya phaikha simi rigani kano. Achara thakai bo bemano. Bo to kwcham. Kwcham phano wngkha, toboni ek loge. Hwnkhe NHPT wngthung, IPFT wngthung, sab tongba. Mane, bongni rajniti, o rajniti kisa alada. Chwng oro tabuk jotono ekta party no merger wnglai ekta party wngkha. Nokni a meeting sitting rogo bo thangnai je khobor jai khe khnai. Abono. Emne. Hwnkhe phari chwng thansa tonglaiyano, thansa swkak yaui tonglaiwi phan ragwi chwng Maharaj no logi rwui chwng dabi no chwng tubano. Abo se nogo nogo thangwi koyo. Hwnkhe abo nokno bo sao je thansa tonglai sinai. Je wngma wngkha, je khaima khailaikha, phari chwng thansa tonglaina 2023 jora chini manthaini mamo manna rwgwna. Mamo pora tam khaina bo khailaiya. Tobo chini manthaini naiphikha. Chwng to eto bosor to jotono ko bui kha chini bo. Sikha dikha bebak bui kha, kwchak bui khainai kha, kintu tabuk ekta jora, kintu thansa tongkha khe kemni wngkok kwrwi, khwngno kasonani khomota kwrwi. Thansa ni manwi to chwng agi mankha, thansa tongwi maya wngya, kisa misa mankha. Kintu abo chini permanent solution wngya. Khe Maharaj sao jaboni ekta permanent solution mano khe ekta no demand Greater Tipraland. Abo thansa tongkhe manai, thansa tongkhe maya. Khe nwng ang aguk ma phainai. Aboni chwng ma phailaio. Kha khai jotono thansa tonglaina hwnwi. Hwnkhe aborok bagwi chwng nogo nogo habwi tonglaikha. Hwnkhe aswk nung thung. Teisa hambai kha khaio. Chini borok bai sina hwnkhe Greater Tipraland. Abo bubagra sara kebo tumaya. Chini borokno thansa khainai bubagrano. Chini hani malik, chini itihas malik, bo se tabuk chini bagwi khai tongkhe chwng tang aswk.